Selamat datang di channel Herbal Melayu Daily. Di video ini kami akan membahas mengenai kesaksian nyata dari konsumen kami yang sembuh dari penyakit batuk yang disertai dengan sesak nafas. Sebelum lanjut, jangan lupa klik tombol subscribe agar terus mengetahui informasi seputar kesehatan yang lain dari kami. Berikut kesaksiannya. Nama, Linda Yati. Alamat, Desa Sukamaju, Kecamatan Sungai Rotan, Kabupaten Muara Enim, Gelombang, Palembang, Sumatera Selatan. Berikut kesaksiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kak, saya hanya mau berbagi sedikit cerita. Ibu saya sudah beberapa tahun belakangan ini mengalami sakit dan sudah berulang kali ke rumah sakit dan sebagainya untuk sekedar memeriksa dan mengobati sakit ibu saya. Namun keluhan bukan berkurang, malah makin banyak penyakit lainnya yang dialami ibu saya. Sedih Kak, secara saya anak perantauan tidak bisa merawat dikala ibu sakit. Dan akhirnya setelah lama mencari-cari di internet, saya dan ibu menemukan produk obat herbal KNC Jelly Gamat. Awalnya ibu saya ragu, karena ibu tidak pernah belanja online. Namun setelah saya coba dan saya yakin bahwa ini bukan penipuan, dan bismillah, kita beli KNC Jelly Gamat ini. Selang beberapa lama ibu mengonsumsi KNC Jelly Gamat, mulai ada perubahan Kak. Yang tadinya ibu saya suka batuk lama, kini mulai hilang. Yang tadinya ibu saya susah narik nafas, sesak, itu pun mulai hilang. Ibu saya juga suka sakit di bagian punggung dan bahu atas. Sekarang sudah tidak pernah sakit lagi. Alhamdulillah berkat izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan perantara KNC Jelly Gamat, sekarang sudah sembuh dan ibu saya masih melanjutkan konsumsi obat ini sampai sekarang. Dengan harapan Allah akan angkat penyakit ibu saya dengan obat ini secara perlahan. Terima kasih Kak, sudah menyediakan produk unggulan seperti KNC Jelly Gamat, sehingga Kakak sudah banyak membantu masyarakat luas yang mengalami berbagai macam penyakit. Semoga berkah usahanya Kak. Itulah tadi kesaksian nyata dari konsumen kami, yang berhasil membaik dan sembuh dari keluhan batuk yang disertai sesak nafas, berkat perantara kesembuhan KNC Jelly Gamat. KNC Jelly Gamat merupakan obat herbal multihasiat yang dapat menyembuhkan berbagai macam keluhan penyakit secara alami, aman dan tanpa efek samping. Dengan harga Rp155.000, Anda sudah bisa mendapatkan obat herbal yang dapat menyembuhkan berbagai macam penyakit, salah satunya batuk yang tadi. Jika Anda berminat, silahkan lakukan pemesanan kepada Herbal Melayu Daily, dan dapatkan berbagai keuntungannya, yakni kirim barang dulu, baru transfer pembayaran. Barang asli bergaransi dan stok terbaru. Garansi uang kembali jika barang tidak sampai. Dilayani oleh admin profesional dan handal. Packing aman, rapi dan juga gratis.